Si bien la serie diaria Emanet, transmitida en la pantalla del canal 7, logró índices de audiencia inferiores a los que logró en las dos primeras temporadas, quedó claro el reflejo negativo de la salida de Slatur Koglu de la serie. La serie Emanet lleva dos semanas en pantalla, y los resultados muestran que la serie busca los viejos tiempos. Anteriormente había un reality scroll que logró estar entre los 20 mejores programas en todos los grupos de audiencia. En ocasiones, la serie pudo salir adelante al obtener muy buenos índices de audiencia, incluso frente a producciones muy ambiciosas en los principales canales de televisión. Sin embargo, después de que Slatur Koglu, quien interpretó al personaje de Seer, abandonara la historia, una grave pérdida de audiencia molestó al equipo de la serie en la tercera temporada. Halil Ibrahim Zeyan tiene serias esperanzas de que la serie Emanet regrese a sus viejos tiempos, pero las calificaciones aún no lo confirman por completo. Un resultado que aumentaría la ilusión del jugador se vio con el ascenso al puesto 20 en la categoría All People. Por supuesto, no se sabe si este ascenso continuará, pero parece un buen resultado que al menos la serie comenzó a llamar la atención. Buscando los ratings antiguos en las categorías Avi cuno con velas, el equipo de la serie tendrá que agarrarse a la pantalla con toda la categoría de personas. Por ahora, la serie de Emanet sigue su camino, y un ligero aumento en los ratings también ha dado una luz de esperanza. La última esperanza de Halil Ibrahim Zeyan será la continuación de este aumento en el interés de la audiencia. No olvides suscribirte a mi canal para más.